Sobra Yesus Kristus mung kaham bai jotono kha kaham tei hamjak maya pharok norok nai tongo Yesusni khorang YouTube channel. Tini जों सोलोंलायनो फायदि सुरि मानो तैयै जों केबो काइटरनो पयत ख्लाय तंनायङै सुरियाखै जों जतनो सुरिलायो खरकसातै खरकसानि बेबाक लांमाव ओंगै तंमारकनो बा बोसाबोतैरकनि बागै नखुंनि बागै खरकसातै खरकसानि बागै हामियासायनि बागै ते गोबांमा देश विदेश ते हास्ते राज्य हामनानि बागै मोखथों थाइखथों हामनानि बागै गोबांमा पदरे पदखेजों गायदों थानायाव सुरि लायो बेतिनि सुरि मानो तैयै न जों तिनि सायमानलायानो जों बबो हायके गायदों थानाय सुरिनानि नान ते बबो तैरंनो जों सुरिनाय गायदों थानायाव जों बबो हायके सुरि गांगाय गायदर सिनि सुरि मानो खोनावै बचंनो हामारि खलायनाय आं जतनि गै एलामबाक मायानो नायनाय 1 Korinth chapter 14 verses 2 anasimi nayana hamung sinia kok bai kok sanai borokbo borokno sama kalaya kaitona se sama kalayo tam nihimba bo kok samano khoroksapano romui manya bo fola baise bisini kokno sao henero jengmano gete kaisa verses na 49 abonke 12 ar sijak tongo Norok polarmani suarokni bagai khatung kha hingke mothano ragrenai apatui suarokno teibo samungo phanangna naidi nisa Oro जों 14 chapter ni verses 2 जों taman khaba khamungsine kok bai je kok sanai aje borok amo borokno sama kalai nisa abo bokai tono se sama kalai incho tamni hinba bo kok samono khoroksapano romimaya a bisingni kok bo bahingke bo phola baise bisingni kok no sao hinso phola mane kaitor bai kok sao kunu jorao जों surika hangakai जों hamung sinia kok no जों sajaktirung ungu amo kunu jorao do engkai जों kunu puru suri puru hingke Serius ke suriani bagai suri mabo dakine pai thango जों जेफ्रो बखानाङै सुरिका आफरुंके सिनि बुखुक्तै आमा हायके कक थाइ फायो आमा हायके वाट फायो जोंनि जिफानसे आजारो रमुइ माया इंगो माने काइतन थायो आमा हायके जों सुरि जाक्तै इंगो आबोनो काइतरो सानानायो माने जों सुरि मानि हामुं सिनिया कक बाय जों सुरि जाक्तैरबो इंगो आमा हाय फेबाबो बबो हायके बुजिनाय हिंगाकाय abo phola katharni bisingtei simisi bujimannai mane kaitor bai bo kok sawai tongo aboni bagai जों bini boje suri mano जों bujiya ei aboni bagai जों kaitantani suri maro जों o uklokni borok jeno khonawoi bo bujiya na tei ke जों kaitantani जों ma surinai ningkini a suri mano bo khonai tongo aboni bagai elambak tam saba noro kaitantani suri puru hingke nokni tailam rok sawai kibidi Tai siring kelai nukze ne fantani suri chande hake nukze ne fanana hamlenai ni samani abahai engai awni bagai oro te kaisa verses sawa duela norok pholarmani suarokni bagai khatung kahingke mothana ragrenai abatei suarok no teibo samungo phananga naincho jingno kaitor je suar kha phola katharni bisingtei a je suar rumani Abono tomungno nung manai tongung gaka tamangnai je akhatung mani bisingtei nung suar manjak mane kaitori suar no nung mankata kaitoni phurungmani kaitorni gyan kaitorni jeta nni thaniwo a je phola kathani phan phaika hingakai mothani borok no nung rakine nadi boma hike mothani borok no rakine nai abono nung sakse chin singi mekho nung sakse surinani rung yakho ngi bahake nungni mothano omo hake suridi motike suridi ni nung sanai nung sakse samung kahamke tagna rung yakho kaitoni ngai ngi nung baba hake ni mothani borongna nung phurungnai igawni bagai जों sak bai thang sakang rungnani tei sinani nango kaitoni
lamao himnani thangka hangkakai jeng suda jeng kaitoni yasaka hinkano paya sini kabangma samung podre pot tongo jeng surinani bo jeng rungnani nango jeng surimani jeng tomungno kahamke suriya hangkakai kaitor khanaya hingkai tei kaiton thani jeng suripana bo magana thangnai yaoni bagai jeng je puro suriwo kaiton thani bo jeng serious ke jeng surinai jeng hamung sini kok sanai pheba jeng nangma jorotei kaito sawo suridi ahan nang nungerok surika bo jeng boro manai ba haya dibana garwa Verse 16 no sakwa 14-16 no nung kaiton nini fola bai simise hambai ruke nung hambai ru furo ara borok bangla tongnai bahike amen hinai nung samono bo romui manya hini sau engkamani bagai sung je furo kaiton no mane nung takai sawo jaga kai nung suda nilar khlai nung kaiton no mane bakha bising mane bakhok chibini ula ngai nang kaiton thane suri chani tong hado mane abokai moka pal dai suri mane kongno sao ma thasing sung je salai mane abo hongka kai amo hongke mane nang thaisung ke suri mane kongno sao ege pal dai suri puru hongke jeng kisa khorang kisa jeng ma khanarnai ngai tabuk jeng pal dai suri to hado ngai jeng paithago to jeng amen ma hingmule ngai jeng amen jeng hinani jeng khus khanali yang jeng bahike amen na ba himani kokta gamani bagai jeng borok gawang mon tongui tong hongka kai nangara kok bangla sawit nang te aro suri witi nglia gamani bagai jeng apro kok clear srai ke ma sanai gamani bagai ni uklok ni borok bani ni buskang ni gana gini ni borok debara yaga ni borok khanaya nai nang nilar ke ni khorang khop peri suri hangke borok khanaya nai gamani bagai jeng kaijan thani jepro jeng suriwo engka puru jeng palo jeng suriwo mane lukurok kamangma palo jeng dol bai suriwo apro kisa mane dol rok khanana tike jeng ma surinai engka abani yagulong ke anung amen mano nini uklok te nini bas baira bai jeng ni borok bo khanawai borok bo amen naita ungthun abono ungthun mane kok engka 17 tam saka nung kaitori thani kaham ke hambai ru pru ru phano a borok banglani mung saphano chugya e abani bagai jeng aro borok kabangma tongnai jemon romde aro kaitor no jeng surinai aro mane kabangma dofani borok ni mano amti hai jorrogo jeng manbana mane romde aro tamnani deborma tongo jamatia tongo ba kabangma dofa kisimni borok tongo wandi dofani borok phano tongi mano ba kok borok maya borok phano tongi mano ege a jorawo nung kahamke suriya ba nung kaiton thani nung suriyo thi nung sak simi nung mane bujibu nung suri doka mane kaiton khanana tike nung suri doka nung nini uklong ni borok nung khus khanare liya ega apti hinga kai tamangnai ajeni gana gini borok chugyangi thanai ta mane nung mai baksa borok selabiangi thangnai ega mane bai kaito sanai ma hinga kai nung je pro suriwa apro nung kahamke ma surinai surimani kabangma dal bedal ngi mano nung nogo thajung surimangi mano kunui surimangi mano kotham surimangi mano paloi surimangi mano siringkai surimangi mano ba nung bolongo thangi suri mano nung jasa hapungo thangi suri mano mane jasa kapano nung kaitan thaniwo suri mano ahai pano nung dol bai je pro suriwo apro hungkakai nini dol kichak khanana deke nung khorang peri khuk peri ma suri nai himani kok ingkai te 1 Korin ni yang jeng chodoni paso jeng porikha tamman hingka jaga jeng mana norok bebak no hamung sinia kok bai kok satung abo angnayo pian norok bebak no kaitoni kok sawoi manthun abo no angtei bonayo mothani bebak no ragrena bagai hamung sinia kok samano khrakasuk subayoi sanai gerike a hamung sinia kok sanai selai kaitoni kok sanai se samung nangkugo ni sao mo thawo to kabangma ang hajing saipeka kabangma jatpat ni borok tongi mano ingka jagao nung thachung nung kok space ri to kaitoni kong message ri tong hata manerom ni kok borok bai sai tongka pheba jagao wanjui ni dofani borok tongo te aro kabangma nagani borok tongo kabangma hindustani borok tongo hingkai niya kok borok bai borok buji ngi mano iga mani bagai je pro aba hai borok dal midal borok tongi tongo hingga kai apro nung a borok bujina tike nung ama hai language bai nung kok ma sanai ni so iga mani bagai sungje kaitoni kok nung message je sanai rok mane speaker rok borok kok bo man thai kalai tetam sa jagawa mane nung kaitoni thani hamung sinia kok bai sawai nung tongphano te kaisa translate khainai
koroksa borok tongkang kai aba clear nai iga mane bagai jepro kaitone kok sawo mane program phanangthun jeng tamne motha phanangthun ei amahai jorogo mane nung thaisung nung wanchukui nung kok sadi te abus kango nung sungi kok sadi jeoro kok borok jotono bujibai balana amahai ke nung kaisa kok ma sungnai buji hangkai nung aje kok borok sanai rokbo aninia kok samabai borok bujiwo te kok borok saya rokbo bujiwo e amahai ke nung tomono kaitone kok na saka hangkai borok bo lap ngai abane bagai jeng kaiton thani baseng bini mungbai jeng message rok lai hangga kok salai hangkai jeng aje borok bujina tike jeng message marnai jeng surika hangkai bo gabang modal bidal suri mani kok nang nang thajing sai paika awani bagai gabang modal bidal tuina jeng suri nani jeng dorkar nung thajing suri puro thajing siring siring nung suri mano be dol bai bai jeng suri puro hangkai kicha khuk peri ma suri nai hangkai dorok tini saima kana boba haike kaitan thani waseng prayer khlai kang kai प्रार्थना khai kang kai suri kang kai kaitan thani waseng jeng bin thani sogiri mannai je bin thani seng jeta jeng san tongmani a je mani rok ni bagai jeng san tongmani ba jeng kabangma khamesa ni bagai jeng suri tongmani aborok kaitan khanana tei kheseng suri nani bagai jeng ama hike mangseng ma suri nai gai tinin bagai musukno haina haina rok bai malai piona kaitan rok hamari klaitun tei ang rok ingi kok sanai ang takuk John dia Burma te ana kaiton hamari klaitun haina haina rok bai te wai chamalai pinai jotona hambai kaiton rok hamari klaitun amen